et dedit illi nomen. Quod est super omne Christus factus est pro nobis. Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem intruivit ipset discipuli eius. Sciebat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipuli suis. Iudas ergo combacelis et cohorte, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suverenum, processit et dixit eis, quemque ridis. Responderunt enim, Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retroarsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit Deus, quae
Deis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxiter, et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro. Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quendedi dimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat nodus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Num quidet tu ex discipulis es hominis istimus? Dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper dopo in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quid locutus ipsis, ecce isciun quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens, sic
respondes pontifici? Respondit ei, Iesus. Si mane locutus sum, testimonium peribet Demarum. Si autem bene, quid mercedis. Et misiteum mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciens se. Dixerunt ergo ei, non quid et tu, ex discipulis eius est? Negavit ille et dixit, non sum. Dicit ei urus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto pupillum. Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent Pascha. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit, quam accusationem affertis, adversus hominem hoc. Responderunt et dixerunt ei, si non esse hic malefactor, non tibi tradissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus, accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei, nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus, Adem et ipso hoc dicis, ad alii dixerunt ibi deme. Respondit Pilatus, non quid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt te ici.
meum non est Deo hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non tradere riudeis. Nunc autem regnum meum non est hic. Dixit itaque Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus, Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, ut testimonium per ibeam veritati. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos et dicit eis, ego nullam invenio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis ergo dimittam vobis, regem Iudeorum. Clamaverunt ergo ursum omnes dicentes, non nunc sed Barabba. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eum. Et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, Rex Iudeorum, et dabant ei alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis, ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit eis, ecce homo, cum ergo vidis enterum contrices et dicit eis Pilatus, ad
Cibite